Je Longbir Ingti Kathar ke Khedong apam along ke pini pen angbong ke do ta longlelo, lapen nangchak ta nangchakchelo, lapen ke do longlelo, lapen ke nangli ajat le pusitame, nangli chu kedamtang press media ahoi pen ta kali, inut banghini aphan ke kethan ta do, je court along chedam nangji lapen ke nangtum aphan ke arrest ji puta alangli nangkipu do, sitame nangli nang arrest ta chok, sitame hadak alongle ke nelitum ke dengli mathek ta nangpekpe, lapen ke nelitum ke hadak ke entry sita nangliphan nangpipe, lapen ke nelitum la rong throksi arat pen ke nangliphan pini press media ahoi along pensi nanglitum aphan nangpachinidunlo je hadak ke Longbir Ingti Kathar aphan ke nangpek masi nangpekpelo, lagile neliphan dambup sitame nangliphan nangpek masi nangpekpe. Lapen nangliphan nangpudun ke lapu helo je nangli non haladak laso farming kakhuli dam pen nangli kipu press meet along hadak arat atum chehok pikpik lapen aning arong vikvik nelitum keklem dam pen pu nangli kipu. Halaso alam abang ke neli si nangliphan nangpudun thulo. Je aning kapadok alam si nangli thanrong. Haladak ke nangli aklong pen keklem abang ke nangliphan nangchinidet, nangli ta thekser reser amonit, rajniti anta sose chet phao ko inut, education phao amonit, nangli ke kethekser apotsi phao keman. Karbi Anglong atok anu nama school kemesen nangji, osomar kethekser nangji, kereser nangji pu kelang nangji abang pu benak, lasi nangli ta rajniti kethekser amonit lo. Lasi hadak arat aphan ke nangli kethan than, school ta ne nangvanpipo, lapen ne nangtum aphan osomar aphan school nangvanpiji, ne nangtum aphan master akam nang ne nangjonpiji pu lahai hai ta nangli kethan than. Laso apotsi hadak arat atum ke inut banghini nangli along abi nangkedodunlo. Lapen neli nangpudun thuji abang ke lapu helo je nangliphan komat amonit si Langbirik Thedong apam along nangliphan nangkechak ma, halaso abangphu along nangli chedamnoi, lapen halaso amonit along le nangli dodunnoi, Thedong apam along abang ke Singhason along pen ke nangliphan ke pini pen nangpek thekthelo, lake nelitum rong throksi arat pini chepaklang daklo, lahelo nelitum rong throksi arat pen kachedon alulo, lapen aniding phui pen si nelitum laso apot ke ketok kebilo. Lapen nangliphan nangpudunji abang ke lahelo je non nangli hadak farming kebi damdet pen ke thengpi thengphrang kalukson si ong munak. Lapen Forest Department sir atum aphan ta neli choningri, DFO pen ACF sir atum aphan lapen Forest Department EM atum aphan anta neli choningrilo press meet ahoi pen, je nanglitum prapjin pen thengpi sit damlap nangji lapen angtut along anta nangtum seal mari dam-et nangji pusi neli ahin pen ke nanglitum anta choningrilo. Lapen Karbi Anglong along Autonomous Council along aketheknei bate nelitum kachinghonnei Karbi Anglong arat pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli nangliphan nangchoningrilo, nelitum Singhason keludet arat angse, lasi nangli nelitum aphan ansose nangkercherapdunji nangchetudunji aphan nangliphan ta nangchoningrilo. Lapen lason nelitum aphan nang-arkanjet ba nangdongthipji amonit aphan pulotangte nangli nelitum press meet ahoi pen rong throksi arat Singhason arat pen ke nelitum nangliphan nangpuji abang ke sir CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ke laso aphao aphan ke prapjin pen alangli karkan apot neli pu abang ke phao pen arpu pasun tuk nangji pusi alangliphan nelitum pini pen press meet along nangthan undaklo. Lapen alangliphan nelitum ako kipu do seta alam abang ke do-olang, kipupe si ke-onglo, thengpi thengphrang aphrang arbak arbak tovar arvi ar-e ta dopik, non laso thengpi ta avedetlo. Ajo lote thengpi kanghu, anal lolongte thengpi abagan keklem. Lake alangli pulo han kiti chot kalilo, belati abugri si apirthe pen ethiplo. Chap arong non ta ethiplo, bithiplo, ke-e si ke-onglang. Lasi non nelitum abang ke lahai ta nangtheklonglaplo, lapen ke thengpi hem chikim tan ta ave, lapen nelitum te thengpi anta pi-ai hi forest ahormu ba itum ta chiri nangji, lahai thengpi padonang, lahai thengpi pensi itum ta kerenglo, lang archim dopo, langroi langjeng langmepo, langroi langjeng along pen krenghakji pusi nelitum ke kaita kapalok. Non abang nangli damjui pen, ha December chiklo pen nangli han akiti keklem dam kecheng pen, pini non March achiklo an abang ke halaso pirthe thengpi si avethudet, thengpi si avedet, nangli ingkudetlo pusi neli ke nangthiplo lata. Nangli kanghu ajoine si thengpi avedetlo. Lasi neli ke Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pen aphan angton kethe keding CEM pen chenglok MLA do-an lapen ke nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen nelitum kachinghon Karbi Anglong along MP sir alanglitum aphanta nelitum Singhason arat pen kachiningrilo je phao aphan education phao Longbir Ingti Kathar aphan prapjin pen nelitum action en nangji lapen alangliphan suspension bikok nangji pusi pini laso press meet pen nelitum pachini thiplo. Lapen laso pen abangke nelitum la penap penap di pen jongsi alangli cheroire hormu cheponpe pulote lake nelitum akangtui angdeng ta dokokpo, ponpo lapen ke nelitum ning kipung ansose chetpo lapen nelitum nongphong abangke nelitum nangli hem nangli biri abangke nelitum thurpak Singhason arat pen do-an, rong throksi arat do-an lapen ladak thoi inglong nelitum chipupe dampakpo Singhason arat anke nangli khiti ke nelitum ke angtonsi phrilorpo panghurlorpo. Lapen ke nangli ansi press meet along kipu do, lahai ke thoi asor lo pu. Ente nangli ke thoi asor kalima. Nangli hala press meet kipi ta chelang pame pen le lam ningje asonte mesenji. Neli ta thoi asor, nangli ta thoi asor, nangli ke ente Langbiri kathoi ke nangli ke hanang phual ni pen ta dodun longle. Neli ke 1989 pensi kedodun. Nangli ason akiti si neli klemde pute neli ta klem un. Nani pen neli ta project mani aphan neli van pen neli ta klem un. Setame neli lason klemkle. Seta neli non pini hadak tempo lengphun, Tata Mobile lengphun ke neli si keklem. Joysing Kramsa amonit si keklem. Neli hanso chonam chotchot pensi neli la-an JCB kepatong hadak arat pen nelitum chingrum, rat atum ko-an lone aduk kedo, idon along 500, 2000, thek muchot, re muchot monit atum te 3000, lasonsi nelitum chirum cherek pensi nelitum halaso abirthe along tovar kapado. Pulote nangli halaso ahut nelitum kam klem ahut nangli jongsi la-an halaso abirthe me-oji, neta nesi capture longji pulote halaso ahut nangli chonghosi nangdodun-ik joilo. Nangli halaso ahut ta neli than nangcherap nangchetudun pu asonte pini nangliphan nangpupedaji. Lapen nangli kipu do rong asar do-an ke neli alongsi abe nangdun-et, thoi asor si dampak si chot, hadak arat atum ke ne be si nangdun pu nangli ke chipu. Nangli along abe nangdun kalilo. Penap nohole pini nelitum a-support nangchepaklang noi lason ho. Support nangchepaklang noi. Rong asar lahelo. Laso rong asar lo suhi nangchekuridun. Laso rong asar lo nelitum aphan nangchedondun pu nangli nangpaklang noi. Seta nangpaklang ta non abang nelitum ke dengdelo. Non abang nelitum jar suhi ta klemdet tahai. Ba nanglitum non abang ke pine seal stamp ta tiyardet aling ta chok. Setame labang ke nelitum ke pini pen nangliphan press meet along nangpudunlo. Je non aphi nangpaklang pen an abang ke nelitum accept selo. Lapen nangli lam nangkroikhrelo. Lapen hadak arat la rong throksi arat ke nelitum echet chet vet setame haladak ke neli osomar dolang, neli su dolang, mo neli osa doji, neli osa su ta doji, nelitum an arat mo lakh lakh amonit haladak kedoji. Lasi nangliphan abang nangpek thekthelo, nangputhiplo. Lapen nangli ke isi pudam nangpulo tangte nangli ke kanghu, bate keklem kanghu. Lasi nangli ke education phao kethek sar amonit pu amonit ke son kanghu kanghi pen rat aphan arkan konpet pen nangli keklem ke lake chokche. Lapen neli isi nangpudunji, nangliphan ke nelitum akorte lo Jiwon Ronghang, alangli pensi nangli chingki apot Jiwon Ronghang ahem along le nangli chingvai damnoi, chingsai damnoi, lapen alangliphan ta Singhason along pen cheponra ha nangli hem angkur angthum along le chibi damnoi. Dak pen ke nelitum ke kali pulote alangli Jiwon Ronghang aphan ta dak pen ke tharle. Setame alanglitum aphan ako nelitum putekang do. Je nanglitum nikep adet nangpipo, nanglitum hormu hortar cheroi lamut pusi nelitum kipu do. Setame alangli abang ako press meet kachipi along nelitum juno dak kacharjulong do. Lake thoi amonit atum si dunpak. Inglong amonit binong atum ke nephan si nang support lo, lasonsi kachipu do. Lasi thoi inglong alam abang ke pudam nang pulo tangte nangliphan neli nangpuji ke press meet along pen nangpuji ke nangli Longbir Ingti Kathar ke thoi amonit kalima kalang ma ke nangli ke nangli hem si kedo si Birola. Birola town alongsi nangli kedo. Pulote hadak Singhason along ke nangli ke kengkam si ta nangchejor un-edet lagi aron si do. Setame nelitum ke Karbi yang pusi nangliphan la-an nangkanghon. Setame non ke nangli ke halaso pirthe dolo pu pen ke thengpi thengphrang kerai pu ke aphi alam lo nangli ke kapangho lok, thengpi thengphrang ta rot laplo, lapen thengpi thengphrang anta non ta warhok chodo, lapen angtut anta non ta jarphrang do. Lasi laso abang ke nangli ke ison pen ison kali daklo, hadak Singhason ahavar ke kopima kedo-an ke nangli ke sanlapji aphan, bachulapji aphansi bor-i rong. Lapen ilitum joijoi pen alangli nangli kerai. longni dokoklo non ta. Ako hu rot apasun aphir along ta nangli cherai damdetlo. Hala ta ingdeng isi lo, ingdeng hini ke ladak la thedong apam along ke nonke apirthe pensi nangli ke chiri phlikep ra pho ke GPS ta mari-etlo pusi kipu. Lasi laso abang ke nelitum nangharju nangkoklo, je nangli kona power pen ma, lapen komat agaonbura aphansi kechingki ma, lapen komat arong asar aphansi kechingki ma, lapen komat SGB aphansi kechingki ma, labang nelitum aphan nangpaklang nangkok. Lapen nangli pulo je Longkiram Teron agaonbura asopo atum aphan ta angjar pusi kipudun. Lapen ke SGB akereng lor netum ke haladak thedong apam along ke alanglitum Longri Terang area. Ha abang British adin ahut penta alanglitum ke ketutang ba halaso pensi kok naidun alanglitum. Setame halatum aphan ta nanglitum pu abang ke Longdili Terang asopo Sukur Terang alangli ke thangta ave. Hadak kedun nangji aron ta ave pusi nangli arbok apot. Setame halaso penta nelitum ke nangchemathadun ding kopi aleng lo ma, lason abang kalilo. Laso abang ke netum press meet chipi pi ke henolo pusi nelitum ta chingvai chingsai pensi pini press meet pilo. Lasi non neli det kali lapu alangli Chengbong Rongpi arong gaonbura penta pathan thu senang. Pini apor kimi adap apor nelitum la kadokave media akorte atum pen ladak Longnit ahavar along chetongsi ithe theni lam chethan ponji aphan nelitum kabor-i mate alanglitum pen cherap rappet, lasi neliphan ta apor lamthe thanji apor nangpi, lasi media bitung atum aphan ta chorolo. Lapente kadokave laso channel Karbi Anglong adangpi kelang arat atum aphan setame ahokpet alam kachethan along nangkachinidunji aphan nangkelangdun atum aphan ta kardom nangchipi pensi neli the theni than-ikpo. Mo pen la ilitum akorte Kramsa sangho thanponbom alamthe lo. Adim abangke ha Langbirik thedong athoi. Piching anampi pusi pu aphrang nangkok ke ho la British mate kalanglo British atum kedo ahut ke sitame non abangke larponsi hapu abangke Langbirik athoi lo, lapu abangke thedong athoi lo. Halabangso adim kemenei adim lo ilitum Karbi Anglong adang along an ke langamlap, damlap, tarlimlap sitame nohok ta lason thakthak alongle ave. Halabangso alongle adim nelitum kadokave rong throksi arat kachinghonnei adim. Halaso alongle along inut ne do kechokche do inglong penta, lata ilitum akorte lo, lapente karja bunthip abangke mo pen alangli pubom Longbi Ringpi, alangli ke council along education phao pusi pu. Lasi alangli aphrang pen sitame press meet chipilo chu kopilo arni abangke 25 ne ko-an ne 20, oh, 5 tarik along, tarik 5 along. Lasi alangli keningje kecheng cheng alangli abang lapu henlo neli ke council asai si choklem chot abang. Ahok lo. Tangte alangli council along akam asai, officer akam alangli. Halaso asai choklem vek abang jongsi ilitum Karbi Anglong alongle kemenei adim along nangkakepcharji pu alam abangke nelitum ta kachekroi thekthe do, lapente nelitum rong asar atum an sitame chingvai thip, aphrang pen ta cheparai thip, labangso alo ke kacheparai alo ta do. Tangte alangli council along jongsi sai choklem chot abang lapu tangte halabangso athedong athoi along ke konat pen akhi, konat pen adat si crore crore atangka hadak kahijik dam ma. Labang nelitum ta manghumeme, lapente nanglitum kadokave sitame manghumeme labangso alam abangke. Tangte kedamtang nelitum kadokave chingvai pen rat thurpak pensi langdamlo, damlo, pu kalilo, ladak ke nelitum kacherai thip alongle adim apot nangli lapu-an abangke nangklempar nangnelo. Nangli nohok pen ta chingki ke, nelitum along pen ta chingki ke, Longkiram arong kachedai kloklo, arlo lo arong area arlo lo alanglitum along sitame damde, chingki chethan damde. nohok pen ta chingki ke chethan thepin pensi lapu-an alongle non amat keklem tang ke alangli arnisi kachethan abang ke chiri plike ra pho, labangso chiri plike ra pho ke la non December pensi alanglitum kelo lang. Tangte ningkan kep aphi lote lasonsi dambomji, aphi nangkachiruiji akam keklem kalidet pinak nelitum langlo. Che chu kedamtang nelitum April 3 tarik arni damlo. 24 damdet pen ako nelitum May 5 tarik. May, May 3 tarik. May 3 tarik damthulo. May 3 tarik arni nelitum kedam abang ke haladak jitu Longdir Ingti Kathar pu alangli council along, Karbi Anglong Autonomous Council along pho klem abang pu pulo. Si haladak alangli kheti keklem dam abang, mane aphrang keklem dam cheng abang ke je temporary aphan pusi rong asor aphan hadak rong throksi arat aphan than pachobai pensi kheti abang klemlo. Sitame non aphi abang ke nelitum arju thulonglo je alangli temporary aphan kali, permanent aphansi kam klem. Ko arjulong pen nelitum adim along humri damlo nelitum la Singhason arat do-an. Mane hadak rong throksi arat det si klem nang pu alam kalilo. Mane nelitum Singhason arat hoi pensi, dam pensi haladak koson kopi ma pu humri dam. Si humri dam pen a-spot ta theklonglo nelitum. A-spot ta theklonglo je haladak permanent hormu ke-e hormu do. Permanent hormu abang ke buguri, belati buguri, lapen ke apple, lapen nasputi, jo lahai hedi. Permanent hormu ke-e kesom nelitum theklonglo. Lalo pulote nelitum ke temporary pu ke tintel. Lasi nelitum pulo 3 tarik arni kedam abang ke je, ai tum non mat dak pen cheterek non lapen non mat dak pen dam non klem nangnelo. Laso jitu Singhason Langbrek thedong apam along abang klem nangnelo. Klemji pulote along kaprek klem damlo. Dak abang nangpek tik thelo pu alam nelitum chingki chethan tanglo. Amatsi alanglitum pulo je la-an setlo pulo tangte klemklelo dampo. Lasi 10 tarik, tarik kep an inghong tha nelitum aphan. Lasi tochok ante pulo nelitum chingki chethan pen vanglo. Aphi nelitum alangli press meet chipilo May 5 tarik arni. May 5 tarik arni press meet kachipi abang ulta tha. Nelitum dak pen kachingki chethan dam pame, ji aphan dam pen chingki chethan pamelo. Tewarpi tame alangli press meet kachipi abang ke ulta tha je ulta si nelitum aphan abang akhinu nanglong. Lason a-system si mane alangli haladak press meet along pi. Si press meet along pi alam abang ke do alangliphan akehai Longdir Ingti Kathar aphan chethanlo pulo tangte. Tame isi alangliphan kipu kangtum abang ke je dak inglong akhondo kedo abangphu atum le dak nelitum aphan lahai nangkether nangkehap pusi pulo mati. Nangkether nangkehap lapen dak jakong horang pen kevang lapen dak dolongle, dak klemlongle pu lahai. Nangpu ke dak kedo arat kali, thoi pen kevang arat. Thoi pen kevang arat pusitame nelitum Singhason a-constituency Singhason arlo kedo abangphu atum ke mati di. Nelitum ta mane elongle ihum purti chinghonduk ajoine si dam nangkoklo. Lasi nelitum aphan si thoi kedo arat atum pu alangli nangpu, la-an jongsi nangpu undetlo pulang ke. Je alangli ke Singhason along pen kedingvek, plangvek, phivek abangphu lo ma. Alangli ke mo mo ta Singhason along ke kedamji lapen kedoji abangphu kali. Te nelitum aphan nangpu ke alangli amuilo do ma. Non sitame angko isi alam pu je press meet along alangli chepaklang je haladak Longkiram Teron amekar lo lapen Longkiram Teron arong alongsi non ke dodunlo lapen ke hadak arong agaonbura atum pen chingki chethan laplo lapen ke chotli chophijo pen anta neli hadak cherapdunbomlo, choklemdunbomlo pu alam. Te Longkiram Teron arong asa, asopo tame non ningjelo alangliphan, alanglitum along ke chingki damde pu alam. Lapen ke Alangli pulo hadak Singhason along Longkiram Terang arat pusi, amekar pusi pulote approve kopilo kedo alangli. Na voter ID ma kedo, Aadhaar card ma do, ma PAN card ma kedo, ajat approve ta ave, ini dam. Hadak non la nelitum dam pen alangli social media along ini rat aphan kapachobai alamsi alangli kachepaklang lake madu ta theklong. Lasi isi alam abangke alangli kiputhui, alangliphan nelitum kiputhui abangke je alangli jongsi council along keklem, hau klemset abang pulo tangte je Karbi Anglong je atok ano, thengpi thengphrang, langroi langjeng jongsi avelo pulo tangte pirthe ke mane do putame donakji lapen kereng ke thengpi thengphrang lapen langroi langjeng pensi rengchot. Alam alangli chini pame pen aphi ta alangli haladak jitu Singhason jitu la kedong apam along ke thengpi anta roklaplo. Lasi thengpi anta roklaplo, thengpi anta plaklaplo, haladak nelitum kachini ateng pulote alom bilom athengpi ta rongni rongthom ba rongphli rongpho do hadak. Sitame non abangke halaso athengpi ta avedetlo. Alangli roklaplo, alangli chojorlaplo ne pine hadak avedetlo. Angtut anta ave. JCB pen pasurlaplo. Nelitum humri damlo hadak theklongle. Sitame kisuman athengpi ke arbak isi hini athengpi angtut an kedo. Sitame la labangso. Ya, korte aphan aphrangsi neli anta kardom pipajirlo lapen dak labangso channel kelang atum aphan sitame, labangso channel kelang atum aphan anuttin aphan sitame neli ahin pen kardom pipajirlo. Neli kaningje tangte alamthe abang ke lapulo, mo pen alanglitum ta ningjelo. Nelitum labangso alam chini pen nelitum 24 tarik arni nelitum damlo, halaso arni dam pen nelitum hadak chingki damlo, chethan damlo. Alangli Longbir Ingti Kathar aphan chetongde setame hadak kepado kepahon aphan chetonglo. Halaso arni nelitum putanglo. Mane ladak keklem kedam nangke nangtum archinini aphan kalisi, permanent aphansi klemlo pusi ladak abang keklem longlelo. Dak ke nelitum dak rong throksi arat nelitum dak aphrang pen kedo thip arat atum do. Lasi nelitum ladak ke nelitum chinghon longle apotsi ladak abang ke nangtum nangklem longlelo pu nelitum halaso arni putanglo. Lapen adas tame pikanglo. Mane laso angbong niphli kechok angbong an abang ke nangtum lahai ahormu chiroi ponji pulo. Setame kachiroi ponji kalisi alangtum abang ke ako keklem sesi palik pusi lo. Lasonsi ako nelitum laso pen det damthulo. Damthu pen alangli Longbir Ingti Kathar pu alangli kopima ke kiputhu press meet chipithu abang ke hadak kedo arat atum an ke neliphansi ning chethe lapen rong asar kedo-an atum aphan sitame neli chingki laplo. Si alangli ningjelo, press meet along ningjelo. Setame alangli rong asar kedo-an aphan chingki laplo pulotangte ladak nangtum kachingki chethan along setame alangli haki sabut nangpaklang nangji abangsi neli abang ke alangphan chungrilo lapen nangpaklangvek nangji abangsi. Athe halaso chingki laplo pulotangte nelitum anta dopo. Setame nelitum ta thek-un-e lapen neli ke kethek longji kali, Longbir Ingti Kathar pu abang ke alangli ke press meet chipi ahutsi arje theklok anvetlang. La press meet chipi ahut jongsi arje theklok anvetlang pote kosonsi nelitum chetong atum. Labangso alamsi neli ke Longbir Ingti Kathar aphan labangso alam nang lam klarang chipi nangji lapen laso apot nelitum aphan nangpaklang nangji pu abangsi neli ke mane kachiningrilo lapen nangpaklangvek tu. Lapen hadak alongle jitu Langbre athoi lo, thedong athoi along hadak Pheching aklam si pulo. Haladak abang ke nelitum abang ke komantu ne pen setame anu kaprek aphan abang ke nelitum pithekthe. Lapen hadak do kedo arat do, nelitum hadak kedo arat nelitum tame asap save tame nelitum hadak klem limji, klem rappetji pusi nelitum halaso alongle along abang ke nelitum anu kaprek aphan pu abang ke Longbir Ingti aphan chot kalilo. Anu kaprek le abang setame nelitum hadak pek thekthe abangsi nelitum rong asar kedo-an nelitum chingvai pensi nelitum cheparai thek. Lasi neli pini ladak media hoi along neli karjap ke pini lapu-an pensi neli ahin pen abang ke ningje pon chotpo. Lasi neli ahin, neli aphi kaningje atum dolang, lasi latum abang kaningje thunang. kachetong dak media abitung. Neli kipudam ke lalo, alangli Ingti Sangho, alangli neliphan Theni alam nangpu charjuno dak asonlo. Neli sitame hadak lalo kedun nangkok athe abangke lalo neli hem akesar abangke sarulo. Alang abangke amek ta chechar o-e ako ano ta arjulong o-elo, ano ta ingthongjonglo. Lasi alang ke kesar kekrilo, non apor ke. Kisuman adim along ke neli si pu alang un-e adim along non ke hadak thedong apam an ke inglong arlok si kedam nang. Dak ko-an ne, lasi neli alangli alang abang nangdun thekthedet ajoine si neliphan nangchetoidunlo, neli dunlo, lasi rat pen hoi si nelitum damlo. Lasi alanglitum nangpulo je nelitum ke dak kedo amonit. Nelitum dak kedo amonit lapen nanglitum ke hadak ke inglong ke kali. Athe kali mane daksi approve dokoklo nelitum ke. Lahenlo alulo. Lake government camp lake 1940 November 1. Laso si neli phu Kangthir Terang aphan alanglitum British atum si dak gaonbura isi certificate pitikanglo laso si. Te lapulote nelitum ke hadak arat kalilo ma nelitum ke. Nelitum ke holo dak pudam te nelitum ke kedo chenglo, dak kedo ajoine si nelitum ke hadak area dolo, non pini arni ta area dolo nelitum ke la thedong lo, preaching nampi lo, jarlap lo la nelitum ke non anta lasi neli phu non la sorkari gaonbura dobom alangli along seal stamp sitame nelitum ke Jorlap Khondo sorkari gaonbura area pu nelitum ke seal stamp nong ta. Lasi lalo. Lasi alangli nangpu je nanglitum dak thoi asor amo pu la nangpu abangke lake chokche. Lalo. Lasi neli abangke laso alamlo. Lasi athe hadak alongle ke echervet sitame nelitum ke pek thekthelo. Haladak abangke. Athe nelitum rong arat panone hadak kedung kesung nang, panone chingtang nang. Laso ajoine pen laso alongle ke nelitum ke lake pek thekthelo. Lasi neli lamthe lapu-an padingdelo, neli lamthe pon kardom.